الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьал дарсал ккола адабалъул роль исламалда жанир абулел дарсаздасан. Нилъеца бицулаго тана, гьелъие бищун кӀудияб роль кьулеб жо тасаввуф букӀи. Но тасаввуф абидал, чангиязда жакъасеб къуялъ ккола гьеб тасаввуф кваналеб, гьекъулеб, зикру бачулел абун кӀанцӀулел, кьурдулел, гьеце цогидаб гӀараб улкабазда гӀебеде гьеб гьелде умугеб киниги гьеб жуйин тасаввуфин абун. Тасаввуф нилъеца нужее церейгӀан арал дарсаздаго цӀалана, тасаввуф абулеб жо букӀи хӀакъикъаталда инсанас напс квегъи, инсанас напс квегъиялда тӀачӀи гьаби, радакье инсан вахъун Аллагьасда цеве хӀули жив гӀуди, ва гьединанго хӀалалаб бацӀцӀадалда жинца тӀачӀи гьаби, ва гьелда релълъарал цоги-цогидал гӀеме-гӀемерал нилъеца нужее рицун арал ккола гьеб тасаввуфалдасан бугеб мурад. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ бусурбабазе рес гьечӀо гьелдасан. Жодоца жодор ниятги бацӀцӀад гьабизе, ракӀги бацӀцӀад гьабизе, жодор гӀамал Аллагьасе гьабулеб битӀараб куцалъ, жодоца Аллагь разияб куцалъ тӀубитӀулеблъунги жиб букӀине. Гьеб буго Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб Сурату ШугӀаралъул 47-абилеб, 49-абилеб аятазда Ибрагьим гӀалайгьиссаламасул дугӀаялъулъ: «ولا تخزني يوم يبعثون», БетӀанла, дуца дун къватӀив чӀвазавуге къиямасеб къуялъ, гӀадамал тӀаде рахъизарулеб къуялъ, «يوم لا ينفع مال ولا بنون», я боцӀуца, я лъималаз пайда гьабулареб къуялъ, «إلا من أتى الله بقلب سليم», Аллагьасухъе вачӀарав чини хутӀизегӀан сагъ-саламатаб ракӀгун, гьеб сагъ-саламатаб магӀнавиял унтабаса жиб гӀицӀаб, нифакъалдасан ва гьелда релълъарал цоги-цоги какарал сифатасан бацӀцӀадаб ракӀгун вачӀарав чиясени хутӀизегӀан. ХӀакъикъаталда, гьев чи вугила Аллагьас гьеб къуялъ жив къватӀив чӀвазавуларев чийин абун. Гьелъаниб нилъеца игӀтикъад гьабизе кколаро, бегьуларо, нилъеца абула бегьуларин. ЦохӀо тасаввуфалда вугев чин алжаналъуве улев, нагалъун тасаввуфалде лъугьинчӀевщинав чи жужахӀалъуве улевин абунги. Гьединаб психология бу цо-цо тасаввуфалде лъугьаразулги гъобги мекъи бу бичӀчӀулев гури. Нилъеда лъазе ккола аксарал гӀемерасел гьелу тасаввуфалъул нухалдасан жал Аллагь лъаялде арал. Амма цо-цо гӀадамал руго Аллагьас жиндир рахъалдасан кӀодо гьарунги, Аллагь лъай жодое щварал, жиб гьеб къанагӀатаб надираб бугониги. Гьебги Суратул Кагьфалда Аллагьас рехсулеб бу: «فوجدا عبدا», Гьарунидаги ва гьединанго Муса гӀалайгьиссаламасдаги лагъ ватанила Аллагьасул «من عبادنا», нижер лагъзадеридасан, «آتيناه رحمة من عندنا», жиндир рахъалдасан жинца гьесие цинги вилаят кьураб, цо-цояз абулеб бу нубувват абунги, амма гӀемерисел арал ккола валилъи кьурал вилаят. «وعلمناه من لدنا علما», жинда аскӀосан жинца гьесие гӀелмуги кьураб, лъихъаго босичӀого Аллагьас хас гьабун. Суратул Кагьфалъул 65-абилеб аят. Амма цохӀо тасаввуфалде лъугьаравгуни алжаналъуве уларо, лъугьинчӀев жужахӀалъуве ула абулеб игӀтикъад гьеб ккола салафиязул напротив бугеб. Гъозулги букӀула жал гурони чи алжаналде уларо, хутӀаравщинав чи жужахӀалде абун. Гьеб мекъи буго. Цо кӀиго салафияв вукӀун вуго КагӀбаялда сверухъ тӀаваф гьабулев, авцуяс авцуясда абун буго, нилъ кӀиявго гурони алжаналде чи уларин абун. Авцуяв цо дагьав цӀодорав вукӀун, ас абун буго, я вацин, гьаб зубаракьаса гӀатӀидаб Аллагьас абулеб гьеб алжан цохӀо нилъер кӀиясегойищинха бан бугеб абун. Гьедин нилъеда ккезе бегьуларо цохӀо Дагъистаналда вугев цо къадар, гьебги дуниялалъул бусурбабазда данде ккун капля моря бугев цохӀо нилъги ун, хутӀанщинав чи жужахӀалъуве улевин абун, гьебги ккола мафгьумун хатӀи абула, мекъияб бичӀчӀи жиб сагъ гьабизе кколеб. Нилъеда лъазе ккола хӀадисазда жаниб аварагас бицулеб букӀин, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хведа гурхӀун абун, дой гӀадан Аллагьас мунагьал чурун алжаналъуве йитӀиги, гӀибадат гьабулей гӀадан, катида зулму гьабун абун жужахӀалъуве жинца йитӀиги гурищ гьаб бугеб? Нилъеца абула, асламаб, сагъаб, лъикӀаб нух бу хӀакъикъияб тасаввуфалъул устар ватун вугунани, гьев устарасул ракьанги ккун, жинца Аллагь лъай тӀалаб гьаби. ГьечӀунани, жив вукӀи жинца гӀемераб салат аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, битӀулев, цеве ккара-ккарав цо устар абулев, устарго гурев чиясда аскӀовеги ккун, жиндир я аб гуруго, я даб гуруго, кинабго хваравлъун жив гьечӀого вукӀине. Гьеб нилъеца абулеб жо ва бичӀчӀизе кколеб жо битӀун. Амма нилъеда бихьула гӀемерисел гӀалимзаби, хӀакъикъиял устарзабиги ралагьун гъоб нухалдалъун Аллагьасде и, гъозул гӀелмуялда баракалъе, гъозул мутагӀилзабазда баракалъе, гьеб тарихалде балараб махалъ ишкал гьечӀеб жо. Гьел тасаввуфалъ тӀоцебесеб иргаялда инсанасул фундамент битӀизабула. Фундамент щиб жо бугеб? Фундамент буго ният. КагӀан, кутакаб гӀарац бугониги щиб, доб гӀарцуда тӀад номер гьечӀунани. Доб гӀарцуе номер гӀадинасеб жо ккола гӀибадаталъе ниятги ихласги. Тасаввуфалъ тӀаде кӀвар кьолеб жо ккола, гъов чи вукӀине жинца Аллагьасе гӀоло гӀибадат гьабулевлъун. «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби» абулеб рагӀи жинца хӀакъ гьабулевлъун, кӀалалъ абун гуроха: «Илагьи, дир БетӀергьан, анта макъсуди, мун дир макъсуд-мурад вуго, ва ридака, мун разилъиги, матлуби, дица тӀалаб гьабулеб жо буго», – абун. Гьев ккола хӀакъикъияб тасаввуфги, хӀакъикъияв муридги жив вугеб мангьаж, нух. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. Амма нилъеда лъазе ккола жиб-жиб хӀакъикъияб жоялъе параллельный фальшивый жоги букӀулеблъи. ГӀарцуе фальшивый доллар, меседалъе фальшивый месед, гӀалимзабазе параллельно фальшивый гӀалимзаби, гӀуламау суъ жуда жодода абулеб. Муридзабазе муридун садикъ, ритӀухъав мурид, параллельно муридун гъайру садикъ. Гьелда релълъараб цоги-цоги батӀалъи гьечӀо, жиги-жуги гъветӀ хералъулгицин, бихьин каругъветӀ, цӀуяб каругъветӀ, бихьин каругъветӀ тӀажу балареб, цӀуяб каругъветӀ тӀажу балеб. Гурищха? ЧамасакӀ бихьинаб чамасакӀил гъветӀ тӀажу балареб, цӀуяб чамасакӀил гъветӀ тӀажу балеб. Гьелда релълъараб цоги-цогидабги. Гьел тасаввуфалъул аслу ккола инсанасул фундамент битӀизаби, ният бацӀцӀадаблъун гьаби. Гьел ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Хуласатул адабалда хъвалелдасан ккола: ният сахӀихӀаб гьаби диналъул аслу буго, основа бугила ният сахӀихӀияб, битӀараб гьаби. Ният гьечӀеб гӀамалги кьучӀ битӀичӀеб ригь буго, цо фундамент гьетӀараб ригьха, киналниги агӀмалал нияталда ран руго абун. «Иннамал агӀмалу бинният» абухъе, кинабниги гӀамал нияталдалъун бугин абун. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда рехсулеб ккула дуда лъайила ниятги, ирадат, цо жо гьабизе букӀи, къасд, гьел ккулила рагӀаби, цо магӀнаялда жал ругеб. Гьеб ккулила хӀал ва гьединанго рекӀее бугеб сифатги, амма гьелда сверухъ кӀиго жо лъугьулеб щиб жо? ГӀелмуги гӀамалги. Гьелъ нилъеда лъазе ккола тӀоцебе гӀелму, лъай гьечӀев чияс щиб ният гьабуни щиб как базе. Дица ният гьабуна как базе, лъазего лъалеб гьечӀо гъосда как базе. Гъосул нияталъ кьее жо бугебиле? Я, гьечӀеблъидалха. Гьелъ ният гьабизе кканиги лъай къварагӀула. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулев ву, киналниги диниял амраби ишал лъабго стадиялда букӀулила: гӀамал, хӀалха, ай ирадат, ният, батӀалъи гьечӀо, къасд, батӀалъи гьечӀо, гьединанго гӀамал, гӀелму, тӀоцебесеб гӀелму, хадубехун къасд, хадубехун гӀамал. Гьелъ гӀелмуялда тӀад инсанасул бачӀула щиб жо? ХӀал. Гьеб хӀалалъ гъов вачула къасдалде, доб жо гьабиялде. Цинги хадубехун дов ула, доб жо месед букӀи лъан хадуб, жиндир къасд лъула щиб гьабизе, доб бусизе, къасд лъураб маха бусула дос доб, гурищха? Къасд лъураб маха бусула дос доб. Гьединанго гӀелмуги къварагӀула, къасдги къварагӀула, ва гьелдаго хадуб гӀамалги букӀизе ккола. Гьелъ доб къасдги чиясул букӀине ккола ният жинда абулеб бацӀцӀадаб. Аллагьасе гӀоло жиб бугеб, цадахъ цоги жо къай гьечӀеб. Жакъасеб къуялъ нилъер гӀемераб бу диниял жалазда цадахъ цоги-цоги жал. Нецц гӀемер бачулеб мисал буго гъоб, СССР-алъул заманиялъ ниж гӀисинаб махӀал чӀахӀиязда лъала гъоб, тукаде цо лъикӀаб чикала жо бачӀани, долда цадахъ туканчагӀаз кьулаан тӀад цо хъалго гьечӀеб, цинги чвахдулеб кампитги, гурищха, алъул лъабго килоялда цадахъ гъолъулги цо-цо кило гӀурусаз абухъе пихат гьабулаан, гурищха, цадахъ къазабулаан, ма, доб инеха. Гьелъ нилъерги гъоб динияб жоялда цадахъ цо-цо нилъерго рукӀула пихат гьарулел жалха. Масжид букӀа гъоб, мадраса букӀа гъоб, садакъа къулу букӀа гъоб, я цӀар батула гъуба цадахъ бугӀулеб, яги хъулухъ батула кидайлиго гъов вахизе къварагӀараб, яги рукӀинесе выборазда голос гьаратула, гьеце цогидаб батула, гӀемер жо батула, ав малачил бахчара бичӀчӀулев гури. Бейлищ гьединан? Бевларелъида Аллагьасе гӀоло бугеб жо, Аллагьасе гӀоло букӀине ккола, цадахъ жал къай гьабичӀого. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ ният гӀамалалъулъ гьеб ккола рухӀалъе черх гӀадинасеб жо. Ният бацӀцӀадаб гьечӀунани гӀамалалъулъ, гьеб гӀамал буго бихьизе гӀамал, амма батизе жиб гьечӀеб. Гьеб жакъа къуя диниял гьарулел жал гӀемерал руго, нилъер хӀакъикъияб ният гьечӀолъиялъ чурхдузда релълъун ругел, жаниб щибго чӀаголъи гьечӀеб гурони, гьабщинаб ахӀи-хӀуралда гьоркьоб Инстаграмалде балагьараб маккула, унго Дагъистаналда халифатдай буго гӀуцӀун абун, муцӀаги рагьун къватӀивехун улицаялде балагьараб махалъ къиямасеб къо кидаде чӀезе бугойилан ккола, бичӀчӀулев гури. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб махалъ ният чиясул бацӀцӀад гьечӀунани, ракӀ бацӀцӀад гьечӀунани, гъов чи гӀалимчи вугониги, букьарав цогидав цевехъан вугониги, имам вугониги, бегавул вугониги, гъов чияс байбихьула жинца гьабулеб иш хӀалтӀизабизе, диналъе политика жинца гьабун, диналдалъун гьабичӀого. Бусурбаби нахъе ккана, диналъе политика гьабизе лъугьун, диналдалъун гьабичӀого. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, диналдалъун абуна, гурищха? Ункъавго халифаяс диналдалъун абуна. Хадур рачӀараз байбихьана диналъе политика хӀазе. Байбихьана жодоца гъоб жодор авазе, лаззатазе бокьухъе пулеб зурмалъун кквезе, яги черх бацӀцӀулеб полотенцалъун кквезе, цинги Аллагьас байбихьана къуйдаса къуйде бусурбаби нахъе ккезаризе, гӀудуригӀан гьаризе, къуас гьечӀеллъун гьаризе. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ исламалде халкъ ахӀулев чи, имам вукӀа гъов, дагӀи, бокьарав цогидав дагӀваталда хӀалтӀулев чи вукӀа гъов, рес гьечӀо гъосе рекӀел бацӀцӀалъиялдасанги, рекӀел магӀнавияб духовный къуваталдасанги, ще, гъосул мисал буго зарядный устройствоялъул мисал. Мисалалъе босани, телефоналъул зарядка бугони цоясул лъугӀараб, гьав цоясул зарядкаго гьечӀеб зарядный устройство гъоло къазабунин абун, гъосул телефон зарядить гьабулеби? Гьабуларелъидалха. Гьелъго имамги рузман къо бугеб къуялъ жив вукӀине ккола къасе сагӀат 1-ялдаги тӀаде вахъун Аллагьасда цеве гӀодулев хӀелулевлъун: «Я Раб, БетӀергьан Аллагь, диде тӀамун тараб аварагасул уммат буго дун вугеб бакӀалда, дунги дур загӀипав лагъ вуго, дуца дие тавфикъ кье гьел битӀараб нухалде тӀуритӀизе, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ва гьединго асхӀабзабаз тӀуритӀараб киниг. Дуца, БетӀергьан Аллагь, нижер гьабулеб гӀамалалъулъ ихласги цӀикӀкӀизабе, дуе гӀологи ккезабе, БетӀергьан Аллагь, дирго дунявиял масалихӀазе гӀоло дин хӀалтӀизабулевлъунги дуца дун гьавуге, дидалъун, БетӀергьан Аллагь, диналъе зарал бугунани, берцинго дун дуца дуниялалдаса ахираталдеги ваче». Гурищха? Берцинго нахъеги ваче. Гьеб нахъе вачейин абулеб жо вообще-го бокьулай гуро бугеб. ХучӀан жудаха, дов нахъе вачани, цинги дов дибирлъиги улелъул, цебехъанлъиги улелъидал. Гьелъ гъодинан гьаризе ккола. Гьеб буго хӀизбабазда жаниб, муридзабаз цӀалулел хӀизбабазда жаниб батулеб жо. Гьедин вукӀизе ккеларищ хӀакъикъаталда дагӀи, халкъ исламалде ахӀулев чи? Гьелъ гъосул магӀнавияб духовный заряд букӀине ккола, гьелъ гъосул нияталъулъ бацӀцӀалъи букӀине ккола, рухӀияб тарабутӀ бухьен букӀине ккола гъосул Халикъ БетӀергьангун, жинца махлукъаталдехун жиндица гъоб гьабизе. Гьелъ мадрасалда вуго директор батӀалъи гьечӀо, масжидалъул имам батӀалъи гьечӀо, отдел дагӀваталда хӀалтӀулел чи батӀалъи гьечӀо, гъолу Халикъасдаги махлукъалдаги гьоркьор ругел зарядное устройство букӀиз ккеларищ, я? Гъоз гъолда тӀаде кӀвар кьезе ккеларищ? Жодор хӀал батӀинияб цӀунизе ккеларищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀелмуги Аллагь лъаялъул гӀелмуялда тӀаде букӀине ккола кӀудияб кӀвар кье, кӀудияб гьиммат букӀине ккола. Гьеб хъвадулев ву Такърибул Усул абулеб тӀехьалда: «Якуну фи уммати фитан», аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир умматалъулъ фитнаби рукӀизе ругила, «ла янжу мингьа илла ман ахӀягьу Аллагьу бил гӀилм». Аллагьас жив гӀелмуялдалъун чӀаго гьавурав чигуни жиндаса хвасарлъуларев. Тирмизияс хъвадулев Сунаназда, ягӀни бил гӀилм, гӀелмуялдалъун жиндие букьараб ал-гӀилму биллагьи тагӀала, Аллагь лъаялъул гӀелму. Гьав Хасавюрталъул цо росу бу районалда бугеб. Вовго цӀаларав чияс абуна, жодор росулъ машгит рай гьабунила, жинда кканила гьалдаса лъикӀаб къо росда даде бачӀанадайин абун, кӀиго лъагӀел ИнчӀил ГӀали-хӀажияв 30 гӀолохъанчи жодор чӀванила ИГИЛалда. 30 гӀолохъанчи хъат гӀанасеб росулъе дагьаб жо бугебила? ГьечӀо. Гьелъ ал-гӀилму биллагь, Аллагь лъаялъул гӀелму, нилъ гьечӀого рукӀизе, цинги ас-дос гъос махсараде кколелъун, балагь питнаялде тӀамулелъунги. Гьелъ инсанасул цинги ният бацӀцӀадаб бугеб заманалъ, Аллагьас гъосие жиндир рахъалдасан гӀавну, кумек кьула. ГӀадамаз гьабулеб кумек, гьеб хӀакъикъаталда кумек кколаро, Аллагьасул рахъалдасан Аллагьас тавфикъ данде билълъинаби гьечӀунан. Чан гьечӀев чи гьаб Хасавюрталда габуни бахун гӀарцулъ тӀерхьун вугев, данде билълъинабуларуго, татухун вугев, данде билълъинабуларуго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Данде билълъинаби гьеб ккола инсанасул ният бацӀцӀалъиялда бараб жо. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалелдасан ккола, Салим бин ГӀабдуллагьица ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизихъе хъвалеб бу, халифалъун ккараб маха насихӀат гьабун. Гъос гъосухъе хъвала: «ИгӀлам, дуда лъайила, анна гӀавна Аллагьи тагӀала лил гӀабд, Аллагьас лагъасе гьабулеб гӀавну, кумек, гӀала къадари, нияталъул къадаралъ букӀулила. Фаман таммат ниятугьу, щив чи вугониги жиндир ният убан, самма гӀавнуллагь лагьу, гьеб бакӀалда букӀула Аллагьасул кумек гьесие. Щив чи вугониги, ва ман накъасат ниятугьу, жиндир ният мукъсанлъун щив чи вугониги, накъаса къадругьу, ай Аллагьасул кумекалъул къадар гьеб мукъсанлъиялъул къадаралъ букӀулинан». Жакъа къуялъ бугеб гьеб буго. Жакъа къуялъ мадрасабасан гьечӀеб гьайбатги, масжидасан гьечӀеб гьайбатги, гӀалимзабасан гьечӀеб гьайбатги, веце цогидабги гьеб жакъа дица бицизе ккараб жо гьечӀо, валлагь, кӀикӀунисев вукӀула кидаго гьеб цо жо бицулевинавха. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб, Ибну МасгӀудица доб заманиялъго жинца абулеб букӀараб жо. Нуеца халабе, 1400 суна цебего абулеб букӀараб жо додин бугеб маха нилъеца цӀализе бугеб, 1400 суналъ хадуб нилъер щал рукӀизе ругелха. Гьеб нилъее лъазе къварарищ? Нилъеца щиб гьабилеб? Нилъеца доз бицулеб жуялъул анализги гьабун, хӀаракат бахъила нилъ доб унтиялде жанире ккечӀого рукӀизе. БичӀчӀулев гури, доб унтиялде жаниб. Щиб гьеб унти? Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб бу, Ибну МасгӀудица абураб: «Саяти гӀаланнаси заманун», гӀадамазда тӀаде заман бачӀинила, «тамаллахӀа фи гӀазубатул къулуб», рекӀел цинги гьуинлъи, бацӀцӀалъи цӀамхӀалаб. «Фала янтафигӀу бил гӀилми явмаизин гӀалимугьу», гьеб къуялъ гӀалимчияс гӀелмуялдасан пайда бусулареб. «Вала мутагӀаллимугьу», мутагӀалимасги пайда бусулареб. Нилъеда бихьулеб бу чан цӀаличӀев мадрасабахъ, чанги явугев какцин баларуго лъугьарав, бичӀчӀулев гури. Чанги явугев дин тун аравгицин вугевха, гӀемерал руго анализ гьарураб заманиялъ. Чанги явуго гьаб жо не только мутагӀалимасда цӀаларасда, простой бусурбанчиясда рекъолареб жо гьабизе лъугьаравги. ЛъикӀалги камун рукӀинищ гъодинанго параллельно абухъе дандритӀун. «Фатакуну къулубу гӀуламаихим мисла сибах», гӀалимзабазул ракӀал рукӀулел гьеб замане саланча ракь гӀадинасе цӀамхӀалал, «мин заватил милхӀ», цӀамхӀалал, «янзилу гӀалайгьи къатру сама», зубаласан тӀири тӀаде тӀинкӀулеб, «фала южаду лагьа гӀазубатун», амма гьелъие гьуинлъи гьечӀеб. Ва залика, гьеб кида букӀулеб? «Иза малат къулубул гӀуламаи ила хӀубби дунья», гӀалимзабазул ракӀал гьетӀидал дуниял букьиялде, «ва исариха», гьеб тӀаса бищиялде, «гӀалал ахирати», ахираталда. «ФагӀинда залика», гьелда аскӀуб, «яслубугьа Аллагьу тагӀала янабигӀал хӀикма», Аллагьас гьезул ракӀаздаса бахъулила хӀикматалъул иццал, Аллагьас ракъвазарула, гьездаса русула. «Ва ютӀфиу масабихӀал гьуда», тӀуритӀиялъул канлъиги Аллагьас сунккезабула, «мин къулубихим», гьезул ракӀаздасан. «Фаюхбирука гӀалимун хӀина талкъагьу», цинги гьеб заманиялъ вугев гӀалимчияс дуда бицулев дандчӀвараб махалъ, أنه يخشى الله بلسانه, мацӀалдалъун жив Аллагьасукьа хӀинкъулин, фула-фуланав абун, والفجور ظاهر في عمله, гъосул гӀамалалъулъ квешлъалабиги киналго тӀатун рукӀун. فما أخصب الألسن يومئذ, гьеб къуялъ мацӀазул фасахӀалъи гуйла, кӀалъазе гьунар бугеб мацӀал рукӀинила. وما أجدب القلوب, ракӀазул ракъвай гуйла гьеб замания чӀаголъи гьечӀолъийила. Хадуб, فوالله الذي لا إله, гьев Аллагьас хӀагийила, жив гурони цоги Аллагь гьечӀев, إلا هو، ما ذلك إلا لأن المعلمين علموا لغير الله تعالى, гьеб хӀал гьезул букӀуларила, малъулел чагӀаз Аллагь гуресе гӀоло, цӀаруе реццалъе гӀоло малъун букӀун гуруго, والمتعلمين, мутагӀилзабиги рукӀун гуруго, تعلموا, жодоца лъазабун, لغير الله تعالى, Аллагь гуресех. ГӀараб жо бу нилъ жинде кантӀизе ругех. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъаб кинабниги унтиялдаса хвасарлъизе кканани, рес букӀуларо нилъеца тазкиятун нафс, нафс бацӀцӀад гьабиялда тӀадчӀи гьабичӀого. Амма гъоб тазкиятун нафсги жакъасеб къуялъ гӀадамазе жив сверун бу цо депутатский цӀва гӀадинасеб жо каранда балеб. Каранда балеб. Цинги ха, яги цо партиялъул значок гӀадинасеб жо. ЦохӀо гъуве интисаб гӀунтӀизави гурунани, тӀукӀа жо гьабизе кколаребилан чангиясда кколеб, фаризаяб алхӀамги мухӀкан гьабизе кколаребин, какил рукугӀ-сужудги, рукугӀ-сужудги мухӀкан гьабизе кколаребин, веце цогидабги гъодин жодода кколеб. Нилъеда лъазе ккола гьебги мекъияб пикру букӀи, гӀакъидаялъулги тӀадал жал лъазе кке. Гьелъ нилъер умумуз мухтасар абун тӀехь хъвана, цинги кинавниги чияс пайда босизе букӀизе. Цебе заманиялъ абула, гӀемерисел руччабазда гьеб рекӀехъе лъалаанил, гӀакъидаялъул первоначальный къварагӀулел жал. Жакъасеб къуялъ нилъер заманиялъ хӀакъикъаталда гӀадамал нилъеда ратула, сундулго ургъел гьечӀеллъун дуниялалъулги, дуниялалъул цӀаралъулги гурунани, гьеб умматалде ккараб балагь. ШаргӀиял ахӀкамалги чиясда лъазе ккеларищ? Доб махалъ Уммул Баян бустан букӀана цоцахъе щулареб тӀехь, жакъасеб къуялъ бокьухъе хъварал тӀухьдул руго, амма гӀадамазул аппетит гьечӀо доб цӀализе. Цебе аппетит букӀана, тӀухьдул рукӀичӀо, жакъа тӀухьдул руго, аппетит гьечӀо. Гурищха? Цого жо ккеларищ гъоб? ХӀусейн МухӀаммад ГӀурияс абухъе, къуддиса сирруяс, чехь бугеб маха квен щвечӀила, квен бугеб маха чехь щвечӀин абун. Гурищха? Хадубехун, ханжуцӀан гьарзалъараб мах херлъунги ватун, чехь гьечӀеб маха щванила квенин абухъех. Гьелъ хъвадулеб ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсия фи баянил къавагӀиди суфия абулеб тӀехьалъулъ: وسمعت سيدي علي المرسفي رحمه الله تعالى, жинда жиндир устар ГӀалил Марсафи рагӀанила жинца абулев, يقول: وليحذر الشيخ, устара цӀуни гьабе аби, في هذا الزمان, гьаб заманаялъулъ, من غالب المريدين, гӀемерисел муридзабаз, гьаб ккола 400 соналъ цебе абулеб бугеб рагӀи. 400 соналъ хадуб нилъер хӀакъалъулъ щибде гъос абилан чӀаго вукӀаравани. ЦӀуни гьабейила, أشد الحذر, кутакаб цӀуни гьабиялъ. فإن أكثرهم غير الصادقين, гӀемерисел гьел ругила садикъиял, ритӀухъал гурел, жодор цо хасал мурадазе гӀоло жал рачӀулел гӀадамал. ويفارقون شيخهم, жодор устарасдаса гъо ратӀалъизеги ратӀалъулел, ولو على طول, цо халатаб заманиялдасан бугониги, ثم يسيرون ويقعون في عندهم, цинги жал лъугьулел гъов устарасе хисизеги хисун, гъо устарасдасан гаргадизе дол цогидазда аскӀоб. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалелдасан ккола, нуцохӀу цӀаразулъ гӀей гьабулеллъун рукӀугейила, нуца хӀаракат бахъейила, гъол цӀарал хӀакъ гьариз. Гурищха, цӀарал хӀакъ гьариз. ГӀалимчи абунани, доб цӀар хӀакъ гьабизе, мурид абунани, доб цӀар хӀакъ гьабизе, шайих абунани, доб цӀар хӀакъ гьабизе, цохӀо цӀаралдалъун гӀей гьабиял чиясе жо кьезе бугеби? ГьечӀо, цо чиясул мугъзада хъвалеб бугунани вакъарасул гӀурцӀарав абун, дов гӀурцӀулевила дов? Я, гӀурцӀуларевлъидал. Гьеб нилъеда гьаниса лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьебго страницаялда хъвалеб бу, 303-абилеб страницаялда нижехъ бугеб нусха халабун: «وقد كثرت خيانة المريدين». Цинги гӀемерлъанила муридзабазул хияналъи للمشايخ, машайихзабазе. «ولم يحصلوا من طريق الإرادة سوى الاسم فقط». Муридлъиялъул нухалдасан жодоцаги хӀасул гьабичӀила цохӀо цӀар гурунан. Гьаниб цохӀо муридзабазул хӀакъалъ гуро абуге нахъеги, гӀалимзаби батӀалъ гьечӀо гъол, мутагӀилзаби батӀалъ гьечӀо гъол, кинабниги рахъалъулъ нилъеда бихьула цохӀо цӀар гӀун чӀаралъ гӀемериз. Дицаго гӀажаиблъи гьабула. Чанги гӀараб гӀалимчи вуго, доктор вахъизегӀан жив такъияги лъун гӀарабазул хъахӀаб галабияги ретӀун хьвадулев вукӀарав, къасе руйзегӀан доктор вахъула, доб галабияги асул гьуруца ун батула, такъияги гьав мунагьал чӀукӀаде бил ун батула, цо батӀияб прическаги баккун батула, асул галстукги бан батула асдахъ. Ягъари гӀаксалда чи цо гӀелмияб цӀар щвараб махалъ, доб гъветӀ букӀулаха цӀикӀкӀун пихъ банагӀан гӀодобе цӀале, гӀодобе цӀазе ккеларияб? Я, ккеларила. Гьелъ неца къимат кьула МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀиясе рахӀимагьуллагьасе, гьел гӀалимзабазда гьоркьо эбелалъ гьавураб къоялдаса нахъе холеб къоялде щвезегӀан цо форма жиндир букӀарав чи хисичӀев. Гьелъ гӀалимчи иш вукӀулев къасе руйзегӀан 100 батӀияб жо хӀалев чи вукӀуларелъидал. Цинги гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нижер цо учитель вукӀана, Дамаскалда дарсал кьулев хӀадис гӀелмуялъул Дамаск университеталда. Жакъаги дова вугевха Нуруддин ГӀитрил ученик абун. Аллагьас мунагьал чураги жиндир Нуруддин ГӀитрил. Дов лъугьун вуго нилъер дуре рачӀарал, лъабго моцӀалъ рачӀарал гӀалимзабазда цеве бетӀералда тӀагъурлъиялъул хӀадисалги рицун цо жал рициз. Гьанже нилъеразулгун къири къвара ккеларищ досулха, дов цинги молодой вукӀана дов заманиялъ, гьанжени заман бачарав чи вукӀинарищ дов? ТӀадеги вахъун, нилъер дова вачӀарав цӀаларас абураб бу досда, гьав Хасавюртовский районалда ву дов жакъаги дов цӀаларав чи. ТӀадеги вахъун, «من أنت», мун щивинавха? «من أنت», мун щивха? ГӀалимчин, гӀалимчияс сурат букӀиз ккеларищха? Нухда къватӀив вахъун цояс цо гьурмалъ жо баниги, цо гъванщикь хъат баниги, дос абулеб, дида мун лъачӀоха, вас доктор вукӀи, гӀалимчи вукӀи, извини, братилавун. Я. Суал цӀехезе кканиги, жагьилчиясда гӀалимчи ватӀа вахъизе лъазе ккеларищ? ИгӀанату тӀалибиналда хъван бугури, Абу ХӀанифа имамас абула, нуца чалмабиги гӀатӀидарейин, чухъаялъул къвалалги ха гӀатӀидал тейин, гӀелмуги гӀелмуялъул агьлуги кӀудо гьабизейин амха. Гьединго фукъагьаз хъвадулев вуго гӀалимчиясе рекъоларила сукъиясул дова къватӀив вугевха къватӀуб бродягаясул ретӀа-къай гьабизе. Гьебги вилълъа фукъагьаз хъвадулев. Цинги гӀалимчиясул жиндирго букӀине ккеларищ суратги, жиндирго букӀиз ккеларищ гьайбатги, гьеб жо лъазе ккеларищ, гӀурфила, мурфила, гьаб добилан цо гьадин анализировать гьаризе лъугьула жал, гӀурфалги, мурфалги нилъеда лъала тарихалъ бачӀараблъи, гӀалимзабазул жодорго хасаб форма букӀи, медиказул гӀадинаб, инженерал, строителазул гӀадинан гӀалимзабазул жодоруги букӀи. Жакъа лъугьанал гӀалимзаби, бетӀералда тӀагъурги лъоларел, цинги цо цӀар щвараб маха галстукги бан хъитӀунги чӀулелха. Гьелъго хъитӀ-хъитӀ щибго къимат гъозулги гьечӀо, бицуйлукӀи гурунаниха, умматалъул цебейги гьечӀо, щибха ккараб, кагӀан сорокъго букӀинареб. ГӀакъидаялъул бицуйлев вукӀула, гӀакъидаги лъазе ккола, 100 нух абула неца. Ле, диналъул вацал, миллион гӀакъидаялъул тӀехь цӀалун вахъарав цо доктор вугониги, гьесда Аллагь лъаларо. Ще, гӀакълуялдалъун Аллагь лъаларо. Гьаб гӀакълу буго гьади-гьадинаб махсусатал абулел жалаздалъун анализалги гьарун, равняется абун жо гьабулеб жо. Гьадин анализал гьаризе Аллагь цинги материя гурелъидал вугев. Единственный Аллагь лъалев жо буго, гӀакълуялдалъун цохӀо лъан хадуб, гъуд гӀучӀ батуларо, сани гьечӀого, гьабурав чи гьечӀого, гӀалам батун лъала дида дир Аллагь. Единственный лъала Аллагь вукӀи, тӀукӀа жо лъаларо. Амма хадубехун лъазе кканани, Къуръаналда рехсухъе жив вукӀине ккола, ма каззабал фуаду ма раа, рекӀеца гьереси гьабичӀила беразда бихьараб жо, МигӀражалъул къоялъ аварагасда Аллагь вихьидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цевехун рекӀеда гъов вихьун вукӀиялъ. Единственное лъазе нилъеда кӀолеб жо буго ракӀ къачӀан, Аллагь рехсун, цинги хӀузуралда тӀадчӀей гьабун, гьеце цогидаб, гьеб буго тасаввуфалъ чи жинде вачулеб жух. Гьелъ гӀакъидаялъул рахъалъ тасаввуфалъул гӀалимзаби цере ккана цогидасаги, тасаввуфалда гьечӀел гӀалимзабазул гӀакъидаги лъугьана дагӀба-рагӀилъунги питналъунги, щибго жиндасан умматалъе пайда гьечӀеб. Гьеб буго Ибну Ражаб ал-ХӀамбалияс хъвадулеб «Фадлу гӀилми салаф гӀала гӀилмил халаф» абулеб тӀехьалда. Ва къад футина касирун минал мутааххирин, нахъ рачӀарал гӀемерисел фитниялде кканила бигьаза гьалдалъун. Фазанну, жододаги ккана, анна ман касура каламугьу ва жидалугьу ва хисамугьу, жиндир дагӀба-рагӀи, калам гӀемерав чи, фи масаили дин, диниял масъалабазулъ, фагьува агӀламу, гьев цӀакъ лъалев вугин абун, мимма лайса казалика, гьедин гьечӀесдасаги, ва гьаза жагьлун махӀдун, гьеб бугила гӀицӀаб жагьиллъи. Хадубги хъвадулев вугъус, фалайсал гӀилму бикасрати ривая, гӀилму гьечӀила гӀемерал риваятал рицун. Гьанив Хасавюрталда вуго имам, Египеталда цӀалулев вукӀарав Хасавюрталда районалда вугев русулъ. Гъос абуна, жив Египеталда цӀалулев ман дова вукӀанила цо мухӀаддис бищунго тӀадегӀанал санадал жиндихъ ругин абулев, амма кальян бухӀулев, досул доб бахчун дова рокъоб букӀулана, добаса шланг букӀулана, асухъе цӀараб бухӀизе. Гурищха? Гьелъ. Фалайсал гӀилму бикасрати ривая, вала бикасратил макъал, гӀемер кӀалъаялдалъун гурила буг, валакиннагьу нурун юкъзафу фил къалб, рекӀелъе рехулеб нур бугилеб, яфгьаму бигьил гӀабду, лагъасдаги гьелдалъун бичӀчӀулеб алхӀакъа, хӀакъаб жо, ва юмаййизу бигьи байнагьу ва байнал батӀили, гьелдаги батӀулалдаги гьоркьоб жинца батӀалъиги гьабулеб, хӀакъалдаги батӀулалдаги гьоркьоб. Жакъа ИГИЛалде ахӀун, мете цоги фитналде ахӀун, цеца цоги жолде ахӀун, махӀцаращинаб, хванщинаб жо гьабулеб уцхӀут гӀадинасев щиясда щиб риваялъани щиб бугеб? Бугебила? ГьечӀеблъидалха. Чанго чиясул эбелги гӀудизеян. Ва югӀаббиру гӀан залика бигӀибаратин важизатин мухӀассилатин лил макъасид, жинца гьелдасан абизеги абула къукъал гӀибарабаздалъун жинца макъсад хӀасул абула. Гьелъ нилъеда Аллагь лъалел чагӀазул бихьула, къукъал гӀибараби рукӀула, къукъал рагӀаби рукӀула, амма жинда жаниб гӀемераб магӀна бахчараб. ХӀикамал. Нуца халабе Ибну ГӀатӀаилал Искандариясул хӀикамазда жаниб гьечӀеб жо щиб бугеб? Чан шархӀ гьечӀеб Ибну ГӀатӀаилал Искандариясул хӀикамазда тӀадха. Гьеб нилъеда лъазеги, бичӀчӀизеги къварагӀараб жо нилъ ругеб бакӀалдасан, нилъ ругеб бакӀалдасан. Ва гьеб нилъеда лъазе ккола. Сурату Сафалъул 96-абилеб аяталда хъвалеб ккола. Нилъ рукӀунгутӀи цо хӀалелъун, гьечӀеб жо бугелъун гьабулелъун. Цинги Аллагь лъалареб малъалелъун, хӀалелъун. Ле, Аллагь лъазе ккани, Аллагь гӀемер рехсезе ккула, чӀумал чӀекӀезаризе ккула, чанги чи руго гӀададинаса чӀумазул гарал гӀемер Аллагь рехсеял тӀагӀизарурал гури вугеха. Цинги жакъа нилъер щив гьади-гьадин гъол чӀумал гьаризе кӀвахӀаллъун гьанжи цо кнопка буго мерхьулевха, доцо лъимаде кьулев соска гӀадинасеб жо кинабго буго гьанжи искусственный бугьан, искусственный ханал, искусственный соска, искусственный эбелалъул рахь, искусственный кинабго, искусственный гьанжи чӀумал, искусственный гьанжи метесеса какалги рукӀизур искусственный. Гурищха, гьема къварагӀун нилъе щиб абизе? Я, унс букӀизе, Аллагьасул диналдасан нилъе унс букӀизе. Гьеб букӀуларе жуго. Сурату Сафалъул 86-абилеб аяталда: «Къул ма асъалукум гӀалайгьи мин ажр». Дуца абейила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца нужедасан ажру тӀалаб гьабулеб гьечӀила, жиндица нужехъе рисалат щвезабиялдасанха. Нилъеца щиб бугеб, цо гӀалимчиясулги рахъалде улун контрактги хъвана ула, до эме-эмалъе вагъи чи улев киниг. 200 гьазарго, 300 гьазарго, 400 гьазарго. Тарихалъе гьединар гӀалимзаби рихьарал нужеда. Ва гьединан букӀаранани, аб гӀелму кибеде щвезе букӀана, цохӀо агънияз бусун фукъаразухъе аб щуларо. Киса букӀизе букӀара фукъаразе гӀарац гьединал миллионал кьезех. «Ва ма ана минал мутакаллифин», живги гьечӀила минал мутакаллифиназдасанха, ай цо цинги-ха амру ишалде гьезе гьечӀо дагӀба балеясан жив гьечӀин абун, жиндихъе рещтӀараб жо Аллагьасул рахъалдасан бугеб амру бугин абун. Амру бугин абун. Нилъер заман жакъа бугеб унти щиб бугеб? Кинавго чи цӀудурав цӀакъав гьавизе лъугьун. Психический больницалда кӀиго унтарав вукӀун дагӀбадилав. Цояс абун буго жив Аллагьасул Расул вугин абун. Ав цояв вачӀун вуго данде мун гьечӀин абун, лъугьун вукӀиявго дагӀбадизе. Гьанже гъов кӀиявго вихьарама тухтерас абула гъов цоясдехунха, щейила дуца гьереси гьавулев. Живго тейилевха Аллагьасул Расул вугин, авараг вугин абун. Цинги гъос гъоб абулевха гъов цояв вуцӀцӀун чӀезе. Цинги-ха, ав цояс абулев вуго, эв Аллагьасул Расул кивулев вукӀулев, жинца витӀичӀилев Расуллъун абун. Жинца витӀичӀилев Расул. Нилъер заманиялъ бугеб проблема щиб бугеб? Кинасдаго жив камилавилан кке, гьав цоясда жив аварагилан кке, гьав цоясда жив авараг витӀаравилан кке. БичӀчӀулев гури, жив авараг витӀаравилан кке. Цонигиясе къварагӀун гьечӀо Аллагьасул лагълъун вукӀизех. ГӀабдуллагь абун, Аллагьасул лагълъун вукӀизех. Цонигиясе къварагӀун гьечӀо. Гьел кинабго фитна гьелдасан ине буго. Гьаб хӀал буго халкъалъул цӀар балагьулеб. Нужеца хал гьабе, цӀар балагьулеб, цӀар балагьулеб, цӀар балагьулеб. Амма нилъеда машгидахъ игӀтикафалда чӀарал, Аллагь рехсулел, Аллагьасда цере хӀелулел гӀудулел, хӀалал-хӀарамалда гьоркьоб батӀалъи гьабулел, жал рихьиялдалъун Аллагь рекӀеде щулел, рижалун иза руу зукираллагьу, гьеб къавм нилъеда бихьуларо. БичӀчӀанищ дуда? Ай, дуца хал гьабе, бетӀералда тӀагъурги гьечӀев, цо хъанда гӀадинасев цӀаларав чи вихьарма галстуки бан, цо японскийда щив гӀадинасевха, гуриша цӀар абиларо, цо батӀияб бичӀчӀуго букӀизе. Гъов вихьарамаха щив Аллагь рекӀеде щвезе вугев? Я. Урх. Цинги ай лъида Аллагь рекӀеде щвезе вугев? Я, Аллагь лъида рекӀеде щвезе вугев? Аллагь лъидаго рекӀеде щоларо. Досда рекӀеде щола галстукги, досда рекӀеде щола цогидавги, современный модаги, гьеце цогидавги, дов щола досда рекӀедех. Гьеб жакъа нилъеца нилъер мафагьимал рацӀцӀад гьаризе ккола, мафгьумал бичӀчӀи бацӀцӀад гьабизе ккола, нилъее нилъ рукӀизе къварагӀанани уммат, цинги бецӀлъиялдаса нуралде рахъизарулел чилъун, нуралде рахъизарулел чилъун. Аллагьас нилъее бичӀчӀи кьеги гьеб жакъасеб къоялъ къварагӀараб жо. Гьеб бичӀчӀи гьечӀунани, щиб погонал чиясда тӀалъуни щив вугев? Цинги гьесул погоналу нижехъа дов гӀамал тункӀида релълъаралха. Нижехъа цо гӀамайилан чи вукӀун вуго, русдаца бицула, 17 санабаз гьаб мегӀералдаса тӀаде гӀамаги туманги хъатине ккун, доба рахъаласа тӀаде Николаясул солдатги мугӀрул тӀой данде лъанила. Цинги кӀиявго тӀад данчӀвараб мах ав гӀамаца, вай, дур эбел гӀудаявиланги абун, ганчӀица вухун вуго, хӀинкъарав факъиги лъутиларищ чияр ракьалда вугев. Хадуб цинги ав мугъов гӀамаде, ягъари гӀама, гъов туманкӀ щейин кьвайчӀилан, гьаса мун кьвайзе лъаларо анинавха. Чанго чи вуго гӀелму барччулев вуго, амма гӀелму кьвайзе лъалев гьечӀевха. ГӀелму барччулев вугев, гӀелму хӀалтӀизабизе лъалев гьечӀев. ГӀелму хӀалтӀизе лъазе кканани, гӀакълуги къварагӀула, гьаб гъурщил гӀакълу гуро бугеб, дуниялалъул цӀар балагьулеб, доб махӀ бачулев гьеца мусор, ракьа балагьулеб киниги, гӀакълул магӀад, ахираталъул гӀакълу, дальновидность, рекӀел нурги букӀизе ккола, бичӀчӀулев гури. Гьаб кӀиябго жуялъ гьавула чи регулироватьха. Гьаб кӀиябго гьечӀема чи лъугьула, гӀелму бугев гӀабдал вукӀулаго. Нилъеда бихьула чан гӀабдаласухъ жакъа 100 батӀияб диплом гьечӀев. 100 батӀияв чанги химик вукӀула, гӀемерав гьекъулдиялъ жинда учениказе лъулеб гъоб къимат лъаларев, кӀиилищ щуилищинавха. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее битӀун бичӀчӀизе ва бичӀчӀаралда нахърилълъине. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.